الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. الصلاة والسلام عليك يا زين الخلائق يا محمد. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين يا محمد. الصلاة والسلام عليك يا زين المرسلين يا محمد. الصلاة والسلام عليك يا إمام المتقين يا محمد. الصلاة والسلام عليك يا حبيب المحبوب يا محمد. И ву-кх и Мухьаммад, вай кхоьллинчу Дала АллахӀо ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммадур РасулуллахӀ аьлла шен цӀарах цӀе хӀоьттина, Ӏаршан тӀехь шен цӀе дӀаязъяйтинарг и ву-кх и Мухьаммад. Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, равал Хьакимс дийцина шен Мустадрак чохь, Ӏан Ӏумар ибн ал-ХаттӀабих, радияллахӀу ӀанхӀу, Дела реза хуьлда цунна. Къала, цо аьлла-кх: къала РасулуллахӀи саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллама, Элчано аьлла аьлла: لما اقترف آدم الخطيئة قال: يا رب، أسألك بحق محمد إلا غفرت لي. Адам-пайхамаро къа динчу хенахь, цо элира: «ХӀай сан Дела, ша хьоьга доьху Мухьаммад дуьхьа, ахь шена гечдар». Массо а хӀума хууш волчу АллахӀо хаьттара боху цуьнга: «Ша хӀинца Мухьаммад кхоьллина ма вац. Хьуна муха хиира и шен гергахь веза вуй?» Адамс элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «رفعت رأسي». Шен чу са кхоьллинчу малико чу шен са кхоьллича, ша ши бӀаьрг хьабиллича, «رفعت رأسي», корта хьалаайбира ша, «فرأيت على قوائم العرش مكتوبا: لا إله إلا الله محمد رسول الله». Ӏаршан къаваимаш тӀехь яздина дайра шена: «لا إله إلا الله محمد رسول الله». «فعلمت أنك لم تضف إلى اسمك إلا أحب الخلق إليك». Хиира-кх шена, ахь хьайн цӀарах цӀе хӀуттур ма яц, хьайна гергахь хьайна уггар дукха везанчунна бен. «فقال الله», лекха волу Дела, Дала элира-кх тӀаккха: «صدقت», хьо бакъ лоь хьуна, «يا آدم», хӀай Адам, «إنه لأحب الخلق إلي», шена ша кхоьллинчарах шена уггара везаниг ву хьуна иза. «وإذ قد سألتني بحقه فغفرت لك», ахь цу дуьхьа, цу Мухьаммад дуьхьа ахь шега дехча, «فغفرت لك», ша делла-кх хьуна, ша гечди-кх хьуна. «اللهم اغفر لنا بحق محمد يا أرحم الراحمين». И ву-кх и Мухьаммад, шена гергахь болуш, шена уллехь лелаш болчу шен асхьабашна дукха везаш верг. Цхьана дийнахь цуьнан лай волуш волу Совбан цуьнан неӀаре вахара боху. Ӏадатехь лайх, лай шен элах водуш хуьлийра-кх, хуьлура-кх. Ткъа цуьнан лай волуш волу Совбан буьйсанна цуьнан неӀаре а вахана неӀ туьйхира боху. Мила ву аьлла хаьттича, ша ву-кх иза, ахь хӀун леладо аьлла хаьттича, къематдийнахь хьох къастар шен дагадеача, дӀатаьӀча наб кхеташ вац ша, дӀакхаьллина хӀума кийра йоьдуш вац ша, шен доьзалца марзо эцуш вац ша, хьох къастар дагадеача дуьненах чам баьлла шен. Цуьнан хьокъехь Дала Къуръан аят доссадайтар боху. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Далла, элчана муьтӀахь хилларг къематдийнахь пайхамаршца, шахӀидашца, сиддикъунашца, солихьунашца хир бу хьуна. Ма дика бу-кх церан накъостий боху. И ву-кх и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Дала Къуръан тӀехь ша хьаьстинарг. ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. Элчан муьтӀахь хилларг шена муьтӀахь ву-кх аьлла. И ву-кх и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Ахь дӀаалалахь цаьрга, шу ша везаш делахь, Мухьаммад везаш хилалаш. И Мухьаммад везаш шу дацахь, ша везанарг хир дац шу, алий, дӀаалалаш. Дала ша везарна, и Мухьаммад веза бехкам хӀоттийнарг и ву-кх и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ву-кх и Мухьаммад: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Вай кхоьллинчу АллахӀо шен Къуръан чу хьаьстинарг и ву-кх и Мухьаммад. Бусалба нахана шайн са дезарел веза хьакъ ву-кх иза аьлла. Са дезар муха ду аьлча, и са бахьана долуш, Делах тешаш волуш, эхартах тешаш волуш волу саг, шена ша къа дича къематдийнахь шена бекхам хир буй хуушехь, и са дезар чӀогӀа долуш, оцу са бахьана долуш хьарам хӀума до-кх къонахчо. Са оццул дезаш ду-кх, и шена шен синел веза хьакъ ву хьуна боху Дала Къуръан тӀехь и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Цул чӀогӀа хьастор ма дац. Цул деза хьастор ма дац. Бусалба нахана шайн синош дезарел хьакъ ву-кх иза боху. Дерриге а халкъашна юкъахь Дала маликаш кхоьллина, жинаш кхоьллина, адамаш кхоьллина. Адамашна юкъахь, дерриге а халкъаш юкъахь Дала Мухьаммадах: «ولعمرك», хьан синах хьан дегӀах дуй баа ша аьлла, Дала хьаьстина-кх иза. Юкъара ваьккхина-кх иза: «ولعمرك». И ву-кх и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «وعزروه ونصروه», аьлла. И Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «وعظموه», и вазвинарг декъала хилла-кх аьлла-кх. «وعزروه» аьллачун «وعظموه» аьлларг Ибн Ӏаббас ву-кх. И ву-кх иза Дала Къуръан тӀехь, и вазвинарг декъала хилла-кх аьлла Дала хьаьстинарг и ву-кх и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ву-кх и Мухьаммад: «بالمؤمنين رءوف رحيم». Бусалба нахаца къинхетаме ву-кх иза. رءوف رحيم ву-кх иза. ТӀех къинхетам болуш ву-кх иза. Царна, бусалба нахана, бала, гӀайгӀа кхаьчча, шен дегӀана дазлуш ву-кх иза, цаьрца къинхетаме ву-кх иза аьлла Дала хьаьстинарг и ву-кх иза. И ву-кх и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا». Хьо бакъонца вахийта-кх оха. Хьо бакъонца вахийта-кх оха аьлла, кхаъ боккхуш Дала бохург динчун, Дала бохург ца динчун жоьжахатица кхерам луш, оха бакъонца вахийтинарг и ву-кх иза аьлла, Дала хьаьстина-кх иза. Бакъонца аьлча хьастар хӀун ду? Цхьана къонахчо, цхьана шен даржехь волуш волчу къонахчо цхьа болх бича, цо цхьа Ӏамал йича, цунна арз эцна тӀе нах бахча, цунна тӀехь лаьтташ волчу хьаькамо: «Бакъонца ву иза, аша шена бакъо дӀаелла вара иза», аьлча, цунна гергахь ма хьастор ду иза. Цунна гергахь ма хьастор ду иза. Вай кхоьллинчу АллахӀо бакъонца ву-кх иза боху иза. Бакъонца вахийтина ву-кх иза, цо дуьйцург бакъо ю-кх боху, ма хьастор ду-кх иза. Дала Къуръан тӀехь: «بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. Ма доккха гӀиллакх долуш ву-кх иза. И санна гӀиллакх долуш цхьа а ма вац аьлла, Дала хьаьста-кх иза. И ду-кх и гӀиллакх. Оцу гӀиллакхца ялсамане уггар лакхарчу дарже кхачош дерг, и ма ду и гӀиллакх. Мухьаммад пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ма аьлла: وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. Хаза гӀиллакх долуш волчун, ялсаман чохь цунна уггарчу тоьллачу меттехь цуьнан хӀусам яккха, и Деле веха цунна хӀусам ло ала, цуьнан накъост хир ма ву ша аьлларг. И ду-кх и гӀиллакх. Ялсаман чохь уггар лакхара дарже кхачош долу и гӀиллакх. Дала Къуръан тӀехь: وإنك لعلى خلق عظيم. Ма доккха гӀиллакх долуш ву-кх иза аьлла, хьаьста-кх иза. И ву-кх и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, كنتم خير أمة аьлла, вай уммат Дала кхин йолуш йолчу уммател язйи-кх. Мила бахьана Дала язйи иза? Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. И бахьана долуш вай уммат кхидӀа йолуш йолчу умматала Дала язйи-кх. И ву-кх и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен умматан юккъехь шен беркат даржийнарг и ву-кх иза. Хьаж дечу хенахь, ихьлакх шен меш дӀаяха аьлча, فحلق فأعطاه أبا طلحة, шен дӀаяьшна дӀаяхана меш пайхамаро ТӀалхьате дӀаелира. فقال, цо элира: أقسمه بين الناس, нахана юккъехь дӀасаекъалахь уьш аьлла. Вайга вовшан шен беркат вайна юккъехь латтийта, шен меш дӀасаекъийтинарг и ву-кх и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. И ву-кх иза асхьабаш цуьнан коьртера масца, цуьнан мажтера масца беркат лохуш хилларг и ву-кх иза. Халид бин Валид, цуьнан цхьа чалба хилла, оцу чалба юккъехь цуьнан хьалхара хьетӀера мас лелайора ша боху. И мас шегахь йолчу хенахь гӀазотехь эшош вацара ша боху. فكان يلبسها يتبرك بها في غزواته. Шен гӀазот ша дечу хенахь цуьнца беркат лохуш вара ша. И шегахь йолуш эшина вац ша. روى ذلك الحافظ ابن حجر. Ибн Хьажарс дийцина иза في المطالب العالية бохуш долчу жайнагахь. И ву-кх и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, قلم أظفاره وقسمها بين الناس. Шен мӀараш ша дӀаяьхча, нахана юккъехь уьш яржийнарг шен беркат шен хилийтархьама. ХӀунда аьлча и мӀараш, и мас юуш ма яц уьш. Беркат даржийтархьама. И хьадис дийцинарг ву-кх имам Ахьмад шен Муснад чохь. И ву-кх и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шена тӀера бедарх асхьабаш шен доьзалехь шех пайда оьцуш хилларг и ву-кх иза. Асмаъс боху, бинт Аби Бакр йоӀ, Абу Бакр йоӀ Асмаъс боху: هذه كانت عند عائشة حتى قبضت, элчан оба Ӏайшат йолчохь яра хьуна боху. فلما قبضت قبضتها, и Ӏайшат дӀакхелхинчу хенахь ша хьаийцара хьуна, шега кхечара хьуна и оба. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يلبسها, элчано тӀеюхура и оба. فنحن نغسلها, элчан дегӀ цунах хьакхаделла аьлла. Цунах беркат лохуш оха юьтта а юттий. للمرضى يستشفي بها, цомгуш волчунна тӀеюхура оха иза. Цомгуш волчунна тӀеюьхча цунах дарба хуьлура хьуна боху. И ву-кх и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏан Хьанзалат бин Хьузаймах дуьйцу. Шен дедас элча волчу вигара ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀара шен жимах верг ву-кх аьлла дӀагайтара ша. فأدناني رسول الله, элча герга веара шена. ومسح رأسي, коьрта куьг хьаькхира цо шена. وقال, цо элира: بارك الله فيك. Дала беркат дойла хьох аьлла. قال, Зайялас аьлла-кх, шена ма вайра и Хьанзала, يؤتي بالرجل الوارم وجهه أو الشاة الوارم ضرعها, юьхь йистина волуш волу стаг веача, шин бистам болуш болу уьстагӀ шена хьабалийча, элчано куьг тӀедиллина йолуш йолу меттиг цунна тӀеюьллура цо. Цо олура-кх: بسم الله على موضع كف رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан цӀарца пайхамаро куьг тӀедиллина йолуш йолу чуман беркатца Делера кхунна дарба лоху ша. فيمسحها فيذهب الورم. Цунна тӀе куьг хьокхура цо. Пайхамаро куьг хьаькхина йолуш йолу меттиг цунна тӀе хьокхура цо. فيذهب الورم, и дестан дӀадолура цуьнан. رواه الطبراني في الأوسط والكبير бохучу жайнахь ТӀабаранис дийцина иза. Ахьмада шен Муснад чохь дийцина иза. И ву-кх и Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш шех беркат лохуш хилларг и ву-кх иза. И ву-кх иза асхьабаш ша ган йиш ца хилча, цунна тӀекхача аьтту ца хилча, и лелла меттигаш лоьхуш, и хьекхавелла меттигаш лоьхуш, и хьекхавеллачу меттехь хьекхалуш, и сецна метте хьекхалуш, шайн шовкъаш цуьнца яйа гӀерташ, асхьабашна оццул везнарг и ву-кх и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана дийнахь Делан элча дӀакхелхча, цуьнан каш тӀе а вахана, шен бесни цуьнан барз тӀе а йиллина Ӏаш вара боху Абу Айюбул Ансари. И ву-кх иза гӀараваьллачу асхьабех, пайхамар Маккара Мединате вахча цуьнан хӀусаме воьснарг. И ву-кх и Абу Айюбул Ансари, элча дӀакхелхча, цуьнан каш тӀе а вахана, шен беркате юьхь цуьнан барз тӀе йиллинарг. Цхьа къонах тӀевирзира боху: «أتدري ما تصنع, айхьа лелош дерг хӀун ду хаьий хьуна?» аьлла, тӀевирзира цуьнан боху. فأقبل عليه أبو أيوب, Абу Айюб тӀевирзира цунна боху: «نعم, хаьа хьуна ша, ша лелош дерг хӀун ду. جئت رسول الله, ша элча волчу веана хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ولم آت الحجر, ша тӀулг болчу веана вац хьуна». И Марван бин аль-Хьакам хилла иза. Шена хезара-кх элчано олуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تبكوا على الدين إذا وليه أهله، ولكن ابكوا عليه إذا وليه غير أهله». Элчано олуш хезара шена: «ХӀокху динан хьакъ воцург кхунна тӀехӀоттахь, делхалаш, делхалаш. ХӀокху динан хьакъ верг тӀехӀотталахь, ма делхалаш. Хьо кху динан хьакъ доцуш вон хьо тӀехӀоьттинарг бохург ду иза». И дийцина-кх Ахьмада шен Муснад чохь, ва ТӀабаранис фил Кабир бохуш долу шен жайнагахь, МуӀжамул Кабир вал Авсат боху жайнагахь. И ву-кх и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏан Сабитах дуьйцу. Сабит ал-Банани ву иза. Ша Анас бин Малик волчу вахара ша боху. فأدخل عليه فآخذ بيديه فأقبلهما وأقول: بأبي هاتان اليدان اللتان مستا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТабиӀи хилла иза. Анас бин Малик волчу вахана, цуьнан ши куьг хьадаийта шен ши куьг а, цуьнан ши куьг хьалаьцна хьаэцна. Ма ирс долуш ву-кх хьо, хӀара ду-кх и ши куьг элчанах хьекхаделла долуш долу ши куьг ду-кх хӀара бохуш, оцу куьйгаш тӀе барташ бохура хьуна ша боху. وأقبل عينيه وأقول: بأبي هاتان العينان اللتان رأتا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀара бу-кх и ши бӀаьрг, элча гина ши бӀаьрг бу-кх хӀара, ма ирс долу ши бӀаьрг бу-кх бохуш, цуьнан бӀаьргаш тӀе барташ дохура хьуна ша боху. И Сабит ал-Банани мила ву иза тӀаккха? Элча шена ца вайча, элча хьан вайначух хьекхалуш, элча гиначух хьекхалуш, Элчах хьакхавеллачух хьекхалуш хилларг мила ву и Банани? Ибн Ражабс дуьйцу «Ахвалул Къубур» боху шен жайнангахь. И Сабитул Банани дӀавуллучу хенахь, тӀаьххьара цуьнан упах охьадуьллуш, каш чохь Далла сужуд вахана ма вара иза боху. Чу а бахана, цуьнан цхьаъ бен йоцуш йолчу йоӀе хаьттара боху хьан да хӀун Ӏамал еш вара аьлла. ТӀаьххьара 50 шарахь ламаз деш, каш чохь ламаз дар ло ахь бохуш, Деле доьхуш вара иза. И ву-кх и Сабитул Банани каш чохь, бӀаьргашна хьа а гуш, шен накъосташна сужуде вахана гинарг и ву-кх иза. И ву-кх иза элча хьавайначух, и элча дукха везаш, элча хьавайначух хьекхалуш, элча хьагинчу бӀаьргашех барташ бохуш, элчах хьакхаделлачу куьйгах хьекхавелларг и ву-кх иза. Дала доӀина жоп делла, каш чохь сужуде вахийтинарг, каш чохь ламаз дайтинарг и ву-кх иза. И ву-кх и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, асхьабашна дукха везаш, асхьабаш шех шовкъе болуш. Сахьихь Бухаригахь дуьйцу, Китабул Либас дуьйцучу меттехь. Ӏан Ӏавн бин Аби Жахьифатех дуьйцу. Ша пайхамар волчу вахара, и пайхамар Къуббатул Хьадраэхь вара. Билал вайра шена, ва раайту Билалан ахаза вудуан Наби саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано ламаз эцна долуш долу хи, и хьаэцна вайра шена. Ваннасу ябтадирунал вуду, нах байра шена, ша-ша, и пайхамаро ламаз эцна долуш долу хи ша-ша тӀекхача гӀерташ, ша-ша хьалха хьаэца гӀерташ, асхьабаш байра шена. Фаман асаба минху шайъан тамассахьа бихи, ва ман лам юсиб минху шайъан ахаза мин балали яди сахьибихи. И хи кхаьчнарг, и хи шен дегӀа тӀе хьоькхуш вара хьуна, и хи кхачаза верг, и хи кхаьччух хьекхалуш, и хи кхаьччух хьекхалуш вара хьуна. И ву-кх и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш, цу ламаз эцна долуш долу хи къуьйсуш, и хи шайн дегӀа тӀе хьоькхуш, и шайна хи ца кхаьчча, и хи кхаьччарг ирс долуш хеташ, и хи кхаьччарг шайна веза хеташ, оцу хи кхаьччух хьекхалуш, беркат лохуш хилларг, и ву-кх и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Иштта делилаш ду-кх Мухьаммад пайхамар хьаставарх, оццул делилаш долуш, ма хьасте бохуш верг, и хьасто мегар дац бохуш верг, дог бакъонах къевлладелла ду-кх цуьнан. БӀаьргаш бакъонах гуш бац-кх цуьнан, лергаш бакъонга хезаш бац-кх уьш. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шел тӀехь цхьа тоба ер ю-кх, ша бохучу некъе кхойкхуш нах, шаьш ша бохуш болчу некъа тӀехь боцуш. Элча веза бахарх везаш ца хуьлу-кх, элчан хьадис шена дӀахезча, оцу хьадисан муьтӀахь ца хилча. Оцу веза хилла волчу Дала элчан хьадисашна муьтӀахь дар хилар лойла вайна. Ва ахиру даӀвана анил хьамдулиллахи раббил Ӏаламин.